Peumum droe keu dayah, jak peugah bak droe keu bu, geupeugah lé teungku bak lôn, meunyoe teungku nyang jok péng nyan hana kira keu gob. Ka peugah bak teungku ka, ka jak di asèe keudéh lam uroe tadi, geupeugah. Peue bahasa meunyoe teungku hana sogok, ureueng laén sogok? Hebat that teungku ka. Hebat that teungku ka, geupeugah. Geupeugah ilôn meunoe. Sogok menyogok itu bukan dilihat dari teungku atau bukan teungku, bukan. Perbandingannya bukan di situ. Peue cit? Ék ngon han ék, teungku. Ék ngon han ék beda. Meunyoe nyang ék dak teungku na ék di. Walaupun hana mandum, sidroe dua lhèe peuet limong nam tujoh lapan sigoe siplôh na cit lah. Meudua droe teumpat. Bahaya. Oh ya, geuguna lam kitab. Lam kitab na. Sabab ini lam kitab, apabila kekuasaan dipegang oleh orang yang tidak memikirkan tentang agama. Ingat ya, konteksnya. Apabila negara kekuasaan dipegang oleh orang yang tidak memikirkan tentang agama. Geutanyoe tatem teumike, beudôh geutanyoe teungku. Nah, tajok péng untuk tareubah kekuasaan nyan, beulom ék nyan hana geukira sogok. Beutôi, nyan hana lôn dawa. Tapi kan perlu dilihat dari sudut persyaratan sebagai seorang pemimpin. Kira-kira kriteria seorang pemimpin terdapat tidak pada beliau? Jinoe meunoe, lôn lakèe meu'ah 10 jaroe tuh lé, 10 jaroe tuh lé lôn lakèe meu'ah. Bèk mentang-mentang tanyoe jeuet tabaca kitab, nyoe meu'ah. Enteuk meunyoe hana setuju droeneuh, nyoe teupat lom. Bèk mentang-mentang tanyoe ka jeuet tabaca kitab, matan kitab ka jeuet, tanyoe ka layak sebagai pemimpin teungku, payah neueu bak ceureumen lé 10 geuteuk lé, nyoe nyan kalimat. Kon peureulèe baca kitab keunan, kon. Enteuk até kupeugah perbandingan teungku, nyang mat nanggroe bèk ureueng mupeci. Nyan teuka kupeugah keunan, teuk droeneuh sang-sang brok sangka lé keu lôn, han ék kueu ureueng além, kon. Kita sekarang sedang dikuasai oleh pemerintah Indonesia. Landasan utama Indonesia bukan Al-Quran dan Sunnah Nabi. Uroe nyoe teungku, lôn teungku, malik. Keu jalan kitab. Uroe nyoe ilantik lé gaji kepala daerah. Tamong lam kantô, ikheun lé pemerintah. Teungku, kitab ubah hidayah. Kitab nyan hidayah lé kuba. Inoe hana gôt. Nyang pat na buku undang-undang peuet limong, neukeurija, meunyoe ék, meunyoe han ék, jak woe u dayah. Nyoe kantô undang-undang peuet limong, kon kantô matan takrib, kon kantô bajuri nyoe, jadi u dayah. Han jeuet takeurija. Keu ka hék kupeugah jameun kucok peunutoh i Blang Bladeh. Demi Allah, ék kutem tumpah, hana yo. Sabab dek kuim-im, kuim-im, kueu kan meulatang hai balot laju. Oh, Rasulullah geuyue tanyoe meupolitik. Rasulullah geuyue tanyoe meupolitik. Rasulullah geuyue tanyoe politik, tapi hana geuyue peugah peureuté. Na jeulaih lé nyoe. Kan kadang-kadang hana deusu, kana su ujeuen, teungku malée hana pat, hana pat su ujeuen. Klo, hi, kana hana deusu. Hana tau peugah lé keu meugato meunan. Tanyoe tapeulagak-lagak droe untuk kepentingan pruet, jangan munafik lah. Ha? Malée tanyoe ngon Allah. Ketika Allah ka geujok ileumèe kan hana geutanyong, "Wa an ilmihi maza amilan?" Ileumèe nyang ka kujok keu gata, ho tapakèk? Geutanyong. Maka uroe nyoe bahaya that, apalagi sifat kita pengaruhi rakyat nyoe kepada A si B. Rayeuk that tanggung jaweueb. Lôn nyang lôn khawatirkan, ini akan timbul fitnah besar kepada alim ulama Aceh. Nauzubillah. Ya Allah, lindungilah ulama-ulama kamoe, ya Allah. Tanyoe ka teupeue, kita sadar, kita tahu bahwa ini adalah ajang fitnah pada jalur keagamaan. Itu pasti. Karena memang mereka menyoroti alim ulama, tokoh-tokoh agama ini akan ipeupaséng, ipeugadang. Maka semua kita, masyarakat Aceh, lôn lakée jaga. Ureueng nyang na sempat menggoyak sigoe fitnah kepada Abu Payah Basi, ya. Lôn telepon tujoh alumni, termasuk Teungku Masyhur, Teungku Zakaria, tolong kirimkan pasukan tanyoe lah, siaga satu, jaga. Abu tanyoe tajaga. Jangan biarkan dulu. Dengan gadoh alim ulama, apalagi sudah mulai berani kan, dengan ajang-ajang politik nyoe. Padahai cuma beda pandangan, padahai cuma beda pilihan. Tapi mereka demi merampas kekuasaan, ingin jadi penguasa di Aceh, hana lé seugan tinggai teungku meutuah. Mereka menyudutkan, bahkan ia terkadang, nyoe neukalon ju. Nyoe geutanyoe nyoe di ambang kehancuran, di ambang yaitu keretakan yang mengakibatkan perang saudara kembali terjadi di Aceh. Nyoe akan berhadapan poh seumupoh, ro meuro-ro darah di Aceh. Ini yang kita khawatirkan. Ureueng syiek lôn, meunyoe trok bak tahap nyoe ka keujadian di Aceh, peue atra tapreh? Peue atra tapreh? Neupreh gadôh ulama teungoh malam. Tuléh garéh. Neupreh. Cuma gara-gara amphon takue uroe nyoe, jameun kon bak geupeugah. Jakarta nyan hana yoe keu teungku beuh, beuneupatéh lôn. Beuneupatéh. Lôn ka lheueh kuat cross check, ya, kuat telusuri. Hari ini hanya saja mereka hai tijeuet barangkaho ngon ulama, gara-gara apa? Mereka takut bangkitnya bangsa mulia nyoe teungku, item maté untuk membela para alim ulama. Nyoe nyang yoe Jakarta. Kon yoe keu geutanyoe thon kupiah. Itu oh jeungkai di Jakarta di na ka tanyoe nyoe. Pernah lom keukuatan teungku. Pernah lôn tanyong bak Abu, Abu pajan merdeka Aceh? Sikrék geujaweueb lé Abu tu. Meunyoe ulama gohlom saboh droe, gohlom na saboh payong ulama, bèk neulumpo Aceh merdeka, han merdeka. Kiban lom saboh tu. Neutanyong Abati Julok, Abati Bireuen. Sayang that Abu payah bagi keu Abati. Cit tanyong Abati tu. Lôn beudôh ulôn jak ubé na ulama-ulama tuha luwa tanyoe. Neubi peunutoh keu kamoe Abu. Kiban cara tacok pulang Aceh, bèk lé bak geulanteue nyan, meugantung-gantung, meugantung-gantung, hana jeulaih Aceh. Tacok pulang lé. Pernah lôn tanyong bak Abu Paya Bati, singoh nyan tanyong keu sukét lôn. Lôn jak bak Abu lôn tanyong, Bu, Abu pajan jih kamoe prang lom, Abu, hai keuneuk lé buet that kamoe nyoe jih. Hana saba lé, Abu. Lôn hana bubèk lôn teumé kalon, ulama gadôh teungoh-teungoh malam lagèe masa PKI jameun. Hana mungken han teujadi nyoe hal nyoe, ayah. Han mungken han. Makanya lôn sabe lôn sarankan kepada bangsa mulia nyoe, tolonglah. Nyang kon bak agama kita singkirkan, singkirkan. Bèk lé tapeunteng-peunteng, Teungku. Nyoe nyang ka lé uroe nyoe takalon fitnah. Na ka mulai itet-tet moto caleg, ka mulai timbak moto timses. Nyoe buet tapeubuet. Nyoe nanggroe-nanggroe droe teuh. Peumeurentahan ka na ata droe. Teuneuk mat di AA sapo Teungku sabe bansa. Adoe aduen, aneuk peumuen, aneuk masyiek, aneuk tujoh mami teuh. Jakarta Teungku meutuah beuneubati awak lôn beuh. Uroe malam ikhém meuhah-hah. Jameun watèe peurtama peunyaluran dana lewat setiap desa, ijok péng gampông ka lheueh kupeugah, nyoe ujong-ujong ipeuramah ék geutanyoe. Nyoe di 2025 itreun tim inspektorat, KPK, Menteri Keuangan Desa, itreun u Aceh ku, neukalon di na ikuet kepala-kepala desa di Aceh, idrop saja tu. Ikalon nyoe salah dalam menganggarkan anggaran, salah penempatan pembangunan, ini tidak layak dan sebagainya. Ijaru, ikuet. Nanti nak nyoe mantan gubernur Aceh, bèk lôn sebut nama lah, karena ini kan sedang ajang politik kan. Dan dia sebenarnya yang bikin kok kampanye kan. Ha? Lôn peugah lôn, meunyoe sayang, sayang that lôn. Dan meucit bèk tampeuke tapi bansa tu, na dua droe calon pemimpin. Cok pemilu tipak lam krueng ibri, duek juta sapo awak droeneuh. Saji kan? Yang untuk menghambur-hamburkan uang dengan adanya pemilu nyoe, Teungku. Nyoe ipeugah pemilu, Teungku, kan pura-pura, Teungku. Na pihak-pihak yang ingin mengacaukan kedamaian dalam hal pilkada. Na! Ipeugah ada, Pak Datuk pun. Ada madé Teungku hana, nyoe ka lheueh diinstruksikan untuk dikirim lom personil, 20.000 personil dari Brimob untuk Aceh dalam hal pengamanan. Seolah-olah Aceh ka dum nan ganggu. Nyoe keumeunang permainan. Dari masa karukan ka dipermainkan dulu. Kita rakyat hanya menjadi korban. Tiep masa kita hanya menjadi korban. Sementara waktu kita lihat hasil ya, hasil dari perdamaian, dari pasca perdamaian, MoU, pertikaian antara dua belah pihak, antara TNI dan GAM bertikai. Damé tu. Lheueh damé. Lôn tanyong bak droeneuh, 20 thon ka lheueh tadamé. Lheueh damé peue atra nyang meutamah di Aceh? Ci tu jak, thon Aceh nyoe. Lheueh damé nyang na meutamah di Aceh pancuri lumboi sa. Pancuri nyan lumboi sa meutamah di Aceh. Man kiban jalan nyoe. Hai, meunyoe teukeudi hana pancuri nyoe, jalan droeneuh nyoe, jalan nyoe nyoe mulus. Ikei sepanjang jalan hana deungoe duek lé lalu gurubang di moto. Ikei kubu ya. Karena pancuri nyoe. Nyan jalan Tangsi ya. Jalan Tangsi, jalan dari Keumala, Beureunuen ya. Dari Simpang Beureunuen ya, keudeh Beureunuen. Tatamong Keumala, sigohlom Keumala, peue lam nyoe, peue keu nyan. Lam Lo. Lam Lo Keumala. Daerah Keumala nyan ka meuteumé jalan ancô bu. Neupatéh bèk haba lôn, bèk neupatéh. Tapi neukalon keu Allah akan bri bukti haba nyoe, insya Allah. Nyan peureulèe keu ureueng-ureueng nyang pajoh péng Aceh. Bèk neupatéh haba lôn. Kon dit iraup péng ratusan miliar péng nyang neumeutuah. Dari 2017 jalan nyan hana lé sampai uroe nyoe. Meusi beudôh droe neujak u Pidie, neujak peugah nyan teungku, singoh hana meuwoe. Hana meuwoe. Pat keujadian di Lamteuba, neutupat Lamteuba, Banda Aceh, Seulimeum teungku ateueh Lamteuba. Ipeugah na polisi uteuen, teungku polisi uteuen untuk ijaga teungku, uteuen geutanyoe bék jiteuba sembarangan secara liar, nanti bisa mengakibatkan banjir. Itu dilindungi oleh undang-undang. Peue ipeugah kan mai teumpat nyang bewok nyoe. Neujak keudeh Lamteuba pane ceurapée nyang koh uteuen bu. Ci neujak. Pane ceurapée nyang koh uteuen ideh Lamteuba. Sampai hana lé. Teuneujak keudeh teungku dan lôn duek kita menikmati angin sepoi-sepoi di Seulawah hana balang. Pancuri-pancuri nyang teuneuk kala. Soe peugah bak droe teungku, ai keu peue keunoe bu. Droe peue keudeh teungku, oh bu inyoe gong pao. Nyang peugah undang-undang pih, nyang ceumeucue pih, hana cane meutanyoe nyoe. Hana pada nyang jahat. Kenapa? Ka leupah teungku, ka leupah. Makajih watée ingat-ingat kreh keu jameun bék tapeuleueh teungku. Hanjeuet. Nyoe lé watée ingat-ingat kreh lé gob, ka keunong nyoe nasi lemak bacut. Itu bah. Brat that tamé-mé iramah boh kreh, keu tarék meunoe kumah ma keu han. Bangai. Keu jameun kon baru buka. Han ka ingat kata hana. Nyoe pokoknya tetap pada prinsip droe ku lagée nyoe, lagée nyoe dah. Hana terlibat politik, hana teupeue. Le teungku, minyeuk ho ka gadôh minyeuk. Teungoh malam, kuat lom je. Kuat lom. Awaknyan cit. Mai nyan, hai bang ni mantong lé ku kuning. Kutanyong bak awak SPBU. Nyoe meunoe cara ka peugah Aceh nyoe. Boleh. Nyoe puma. Kita nak pulang motor tu kan. Boleh, nyoe puma. Hai. Hana peureulée ka lagée mah balon. Peugah tanda ganja balon. Cuma ka pingat bukti ka dak nyang po SPBU. Meunyoe kira-kira meunoe cara dipermainkan minyeuk subsidi kepada rakyat, kayue bleuet, kayue cungke SPBU, kayue po Jakarta tadi, kayue peugah rumoh-rumoh ma kayue minyak tadi, bèk nyoe. Nyoe inoe subsidi nyoe geuyue salurkan kepada rakyat. Ini adalah hak rakyat. Pakon cit awaknyan nyang menikmati. Neujak malam nyoe nibak jerigen bagalan sini lakèe minyeuk nyoe, nyoe bèk sini limong nyoe lukong jaroe lôn. Sabab hana lungkée droeneuh. Makajih uroe nyoe meuleu-leu teumeungon ngon lungkée dajeue, asai ka meudajeue ka jeuet mat kuasa. Ka peugah mama keu inan. Abu lôn lakèe meu'ah, abu nyang dapat memang bahasa lôn, hana lôn peugah, bahasa ulôn tuan meunyak ni meu'ah, usah lôn tuan ya. Lôn beuingat lôn berapa. Nanti dari kemah lôn. Meunyoe kon meunoe Aceh nyoe teungku han timang-timang. Kenapa? Selalu teungku dikoordinir oleh mereka yang haus terhadap hasil sumber daya alam di Aceh. Abéh! Bunoe kali kupeugah, meunyoe cuma ganja bak rumoh droeneuh, bèk singoh malam nyoe bungkôh droeneuh. Kenapa? Ganja dalam rumoh. Tapi meunyoe cuma beuh teungku, kon hana goe nyan. Pasti ada dia, ada jih. Itu memang, itu memang, mandum ada jih. Ada kena nyoe, itu jalan ruyong nyoe. Maka mumang nyang lindu negara, bagi kita kupikir-pikir nyoe semakin lupa Islam semakin hana jelas hati nyoe. Atau meunoe bulan bulan singoh lé main geuboh kicok mete, tak tarik mete, tak pulo gitu ke puan jadi. Hana péng riu-riu. Capreh awak nyoe hana pun preh nunggu ibu belum keluar. Nanti nana. Aceh, Aceh nyoe. Aceh nyoe, tatanyong bak aneuk-aneuk geutanyoe nyoe. Ya. Bèk ka main HP nyoe, kita ka pukul nyoe. Ih, nyoe ka main HP ka blak ulu tago. Kau pun tengok bawa nyoe mula je. Ya, amat. Tak tahu dia. Yo. Hai, batas Aceh, Aceh, kena. Aceh meunyoe idéh Sabang. Ceue Aceh, kan? Idéh Sabang. Meunyoe keudéh na. Ya? Medan kan? Nyoe keu nyoe ka racun dulu. Nyoe nyang jipuji jih keu ék beusitang, ék Kuala Simpang, ék nan ceue Aceh. Bèk keunong peungeut lé, bèk mudah ibu bangai tu. Batas ceue Aceh, ibu batas ceue Aceh, idéh Laôt Sabang. Nyan gohlom lôn peugah seujarah Laôt Sabang. Nyan Pulo Sabang, Pulo Sabang nyan kon atra jeuet keudroe inan. Pulo Sabang nyan jameun dempet ngon Ulele, ngon Laôt Ulele dempet. Itu punya hubungan erat antara kerajaan Aceh dengan kerajaan Deli, Sumatera Utara dulu. Punya hubungan kita nyoe. Ka, oleh nyan buku kadang kan ada kisah, itu dilegendakan. Ibu lagi kisah di legenda Putri Hijau. Putroe Ijo dulu, itu keturunan daripada uleue naga. Panyang that kisah nyoe ureueng silôn, tapi ék lôn tanggong jaweueb lôn peugah kisah nyoe. Nyoe han watèe nyoe han kadang nyoe. Nyoe berkaitan dengan uleue naga yang merumpok dengan Tuan Tapa di Aceh Selatan. Nyoe Aceh di hadapan. Ureueng syiek lôn meuteumé kalon banjir rayeuk jameun dilèe di Medan Teungku, geurumpok kalon ureueng agam. Ipeugah lé gob, nyan itu legenda Teungku, itu dongeng, ka peugah lôn hana peue. Tapi lôn teutap peugah nyoe. Ipeurangkat uleue jak seutôt adoe, kareuna adoe putroe ijo jameun neucok lé keurajeuen Aceh, neumeukawen beungèh keurajeuen Medan Teungku. Adoe nyang ka keunong kutok jeuet keu uleue nyan jibeurangkat lam ié raya jameun Teungku, trok keunan u Panté Ulèe lé, jiseupat ngon iku uleue Teungku, leukang saboh leukang jibeurangkat, maka geupeunan deungon Pulo Weh, itulah Pulo Sabang. Nyan, nyan kita meudong peugah lah. Meunyoe peureulèe beukomplit, teumé beubuka-buka di balot buka kopi. Panyang Teungku, ini sejarah Aceh. Batas di Aceh nyan dari Pulau Sabang, ini u Bengkulu. Bengkulu, Sumatera nyan atra Aceh. Nyan pesisir pantai Kedah, Malaysia, nyan perbatasan di Aceh. Luwah that Teungku, nanggroe nyang teupeu bibeueh, nyang dibebaskan oleh kerajaan Aceh. Tapi dilèe Teungku, digantoe Soeharto ipubloe biôk, digantoe Megawati ipubloe biôk, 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 ipubloe. Bahkan neujak Binjai, bèk hinoe, malam nyoe neuék LR2. Lagèe nyan itamong Binjai, na halte Megawati, na jalan Megawati, pat péng ma ibarat nyan. Neuteupeue that. Pakon na ateueh nama awaknyan, karena awaknyan nyang berkuasa. Maksud nyang lôn keuneuk peugah, Aceh nyoe sedikit demi sedikit akan gadôh. Hana patéh, neupreh. Siapa pun yang menduduki nanti sebagai pemimpin, Aceh nyoe jeuet publoe, lagèe nyoe publoe blang saboh pitak, saboh pitak, publoe, publoe, publoe. Hana patéh, tak rugi. Gob ka irancang, karena hasil melimpah ruah sumber daya di Aceh akan dikruet nyan PT Arun. PT Arun direncanakan 2027 nyoe itanom pipa langsung u Pulo Jawa. Tanyoe Aceh, hasil kaya, nanggroe meugah, tapi jeuet keu sipil teulawah keunoe tanyoe uroe nyoe. Nyang pajoh gob nyoe. Teuka peugah meuton-ton nyoe, cok teuh. Jinoe pun dia peugah Teungku. Dia peugah elok, Teungku, cocok budé, ku budé, budé ureueng raya. Bang budé elok ka cakok. Bangai na trok u. Galak tanyoe, Teungku, kan galak. Tanyoe prinsip bukan lagi elok, prinsip kita sudah berubah. Ada meutatép mumat lagèe peusan indatu geutanyoe jameun Teungku berubah. Kita tidak perlu goyang. Kuasa nyang tan lam bumoe mulia nyoe. Makanya ureueng ipeugah igoe Aceh itu miskin. Salah. Aceh tidak miskin, tetapi Aceh dimiskinkan. Lalu kujak kepada Aceh. Masa pemerintahan Irwandi Nova. Nanti nyang lupa ngon Pak Nova, rakyat tanyong dakek pula. Menyatakan gaya dakek jauh dia. Pula tanyong. Nyan lampôh nyang ka lheueh ibloe di Ladong, Aceh Besar, dari Pertamina, Desa Mon, Krueng Raya. Keunoe, payah kamé ukeue ju, Ladong. Na lahan ibloe ubé raya, beurencana ié peugöt pabrik. Sampai teungoh neujak pabrik, meuigeh na deuh alèh lam tanoh, teuma pabrik na tuboh dia. Mukjai iraut péng Aceh meutuah. Dan dana otsus macam ini kan sebentar lagi dana otsus kan ada. Makanya mulai dia dipermainkan sumber daya alam. Alasannya apa? Ini untuk menstabilkan ekonomi Aceh. Kon, bukan. Pancuri lé beugada, baru aman Aceh. Jelas, meuteumé rasa kenikmatan. Nyoe ureueng nyoe nyang rayeuk boh tugoe, soe nyang rayeuk peungaroh. Meungon awaknyan ibi biôk teungah, ibi biôk teungah. Lôn pakon beurani kupeugah lagèe nyan. Kaseb ditawarkan keu kèe, geujok keu mai, kèe hana peureulèe kupeugah. Kèe jameun pernah kumat udép, kajok péng perdamaian kèe hana peureulèe. Lôn peureulèe rakyat lôn bèk lé kasiksa. Kaseb dirasakan siksa thôn 80, thôn 70. Uroe nyoe ka lheueh tadamé, berikanlah kesejahteraan kepada mereka. Itu harapan. Meunyoe kuteurimong kèe ka jameun ka kaya. Pakon nyoe Teungku meutuah, mungken peugah ata meunoe kon hana resiko. Neupeugah lé Abu Tu Intan Nadeh, Teungku Putéh droeneuh bèk sama lagèe awak nyoe. Lôn peugah bak droeneuh nyang peurtama droeneuh hana terlibat dalam politik. Nyang keudua, droeneuh Teungku Putéh beujeuet keu peunyambong lidah daripada ulôn tuan untuk menyampaikan kebenaran di bumi Aceh. Maka ulôn nyoe Teungku, kon lôn peuhebat droe, kon lôn peumeurintah. Inilah harapan Abu Tu, maka nyoe lôn jalankan. Tawaran kampanye ada yang 1 miliar, bukan sombong. Na nyang 1 miliar tawaran kampanye, buku ék macam ada panggung, tapi bèk. Nyang lôn butuhkan adalah kesetaraan lewat kesejahteraan kehidupan ureueng Aceh. Itu harapan. Bèk lé peungeut-peungeut, Nyoe harapan nyoe bak pemerintah Aceh bahkan ke depan. Tolonglah kalian kedepankan akan syariat agama Allah lebih kalian perhatikan. Untuk apa? Fadfar bidzatiddin taribat yadaka. Meunyoe agama jeuet keu landasan, maka akan kita peroleh kebahagiaan dunia dan akhirat. Ureueng siap yang berbahagia, demikian apa yang terakhir bunoe kita sampaikan menyangkut dengan keridaan daripada orang tua. Ridha Rabbi wa ridha walidaini wa sukhtuhu fi sukhtihima. Kita menginginkan keridaan Allah yang pada awalnya keridaan Allah. Dari mana? Perolehlah keridaan daripada kedua orang tua. Pasti Allah juga memberikan keridaan kepada kita. Wa sukhtuhu fi sukhtihima. Kenapa Allah benci dan murka kepada kita? Awal daripada kita menjadi anak yang durhaka daripada ureueng syiek. Apabila ureueng syiek ka murka kepada geutanyoe, Allah juga akan murka. Nauzubillah. Ya, mudah-mudahan geutanyoe banmandum terlahir kepada sebagaimana yang dinyatakan oleh Rasulullah, peukheun anak yang terlahir, kullu mauludin yuladu alal fitrah. Anak yang terlahir itu bersih, tidak ada tanggungan dosa, noda atau apapun, tidak ada. Semuanya mereka terlahir dalam keadaan bersih. Demikian harapan geutanyoe mi. Demikian watèe geutanyoe teuneuk bak Allah pun beu dalam keadaan bersih. Bersih ketika lahir. Usahakanlah bèk geutanyoe meulabu deungon dosa dan hana tarumpok tobat. Maka ketika ajal nyampai, tanyoe kembali ke hadapan Allah dalam keadaan berlumuran dengan dosa. Peue neupeugah lé Allah, "Innahu may ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannam." Ketika tawoe bak lôn mantong na dosa yang belum selesai, tidak melalui jalan bertobat dengan tobat nasuha, kembali kepadaku, dosa mantong jai, fa inna lahu jahannam. Maka peugléh dosa dengan neraka jahannam, nauzubillah, bèk, maka tempuhlah dengan jalan bertobat. Jalan bertobat melalui tiga syarat. Yang pertama, yaitu keluar daripada perbuatan atau menghindar daripada perbuatan durhaka. Yang kedua, menyesal hati dari perbuatan durhaka. Yang ketiga, berniat dan berjanji tidak mengulanginya kapan pun. Nyan syarat tobat. Ureueng syiek lôn, mudah-mudahan di akhir daripada perjumpaan geutanyoe bak malam nyoe, ingatlah, kehidupan ini hanyalah sementara. Apa kata Luqmanul Hakim kepada anaknya? "Aneuk lôn, bèk sigoe-goe gata katunda-tunda tobat." "Pakon, Ayah?" "Lôn teumakot ketika Izrail datang, posisi kita masih berdosa, dan nyang teumakot lom, bèk teungoh geutanyoe bermaksiat kepada Allah. Itulah yang kita khawatirkan." Mudah-mudahan ureueng syiek lôn, geutanyoe sabe dalam tobat, tapeubuet lom dosa, tobat lom. Tapeubuet lom dosa, tobat lom. Sabe-sabe dalam tobat. Mudah-mudahan nantinya kita kembali kepada Allah dan dalam keadaan bersih, tanpa ada tanggungan setitik noda dan dosa. Yang insya Allah diserukan oleh Allah nantinya geutanyoe, "Ya ayyuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah." Belum geutanyoe ruh-ruh yang dipanggil oleh Allah yang mendapatkan rahmat, keridaan daripada Allah. Demikian keridaan daripada Rasulullah, rida daripada gurèe, dan daripada kedua ureueng syiek yang nantinya geutanyoe bandum meusapat geutanyoe bak malam nyoe, meulagèe nyoe Allah peusapat geutanyoe dalam syurga, beusaboh payong, beusaboh tampong dengan geunaséh Allah, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam.